Ia le tuon le taiao. A talo whāturu soa whaman mā lor tātua li o Jesu Keriso. Ma le fua mai foi whanunga leo le foi taiao fōma, le foi aso mātango fie. Toi whāpopo ma toi pēnā foi ona toi foi ina le tua lo soi fua ma so tātou wola ma fai foi ona tātou toi whelua i lunga le tātou porkalami. Le taiao whātalo whātu pa ia mana mamalu le tātou tunu. Ia mesa foi le tino Keriso. Ua foi mai ma sani luna le tātou porkalami. Ia, whaatalo whātu nei taiao. Ma lo malanga manuia. Ma lo foi folau. E foi ua tau lalata foi lo tātou sā foi le whaiunga le leitau sanga. Ia, e ma lo foi whātou toi whi au mga arguenga. Ia watu tofi e le tua ma au nai le tua e ala lava i tiute. Ia, e me se foi o tofinga watu tofi e tātou e le tua tātou te ngāru gue ai au e soi fua mo tātou o lai laulangi nei. Ai manatu o le toi so onga neo le tātou porkalami pe ia o na whanga solo ia solua wa ia so teitasi. O lo tātou talano ina pea ia tātou tusi o le ngā luenga le wa apostolo. Ia po le teimi fo ina wali lingi le mana o le nganga pa ia o le tua. Mai le mata upu mua le ngā luenga se ia pa ia mai le mata upu e lusu maritas. Ia o le lavenga lue ma o lo whaatupula ia pea le ngā luenga le tua. Ia ai mese o le tala ina o lono fina ngalo. Ma ua to telefo inu ia matunu. Ia ai mese fo i tangata waliu liu. Ia ma whaalongo. Ia ma whapena na te lia fo i le whaoletanga. Ia ma le tala inga lava lo whapena na tala ina le awa apostolo. Ia ai mese lava le apostolo leo nuese. Ia le apostolo Paulo. Ai panatu a tātou tele i ofo i tātou mta upu taiaune. Ia e tātou ofo i le tua. Me soaswani na fo i tātou nei taiau. Ela foi le tufatu, ma le whaaso atu. Ela ngata foi le, ia o so mwhina ngalo foi, ma so manatu. Ia e whapena foi ona tātou talanoa, mo tātou whaasoa ala le tātou mta upu nei tai au. Ia whaaftairo mātou tua na nei tai au. Ala whai mai lau whanau mai mātou na nei tai au le tua. Nei tai au fōu ma na mātango fia o e te whapopo i le soifua ma na mātou ola se aso, a o se tausanga le li ie. Mātou whaftai e ia te oelo mātou tua wa sa e leo sa e pui sa e mautia fo i mātou. Au mātou moe ai o mātou moenga. Ai whaftai wa e toi fo inalo mātou wola wa e toi fo inalo mātou malos. E toi au mai ale mānawa ia te i mātou le netai au. Mātou wala wha i mai ai le tua i loa lofa. Ia e meiseo loa anga le leifa asoa mo i mātou. Mātou wala au ia te oe tai au nei lo mātou tua. Mātou tātara no foi mo mātou whaasoa ale lau a whiongu pa ia. Lau tufa mai le tua e maiso lo whesoa soanino i mātou. E ala lava i la upu e tō matau ina ai mātou, ma whaaloto tele ina ai mātou. Ao mātou iai le savalinga ma le lalolangi o lo mātou iai. Mai le mano lo wanganga pa ia, whaatasi le tua, we atu ngalu e ifo ngalu e mai. Ne whapena ona mātou whaasoa e ala i lo whingalo lo mātou tua. A tia lo mātou whatau wa alele i. Ai a whapena o na whaamaurunga ina levi inga tu inatu i atu oe. Ono lo suafa Jesu. Amene. Ia lo tātou e per tātou mta upuna ni ngā luenga mta upe lusu martas. Le sa tātou tātala no ai mo tātou whasoa ai le vai aso ua tuana i atu. Ina ua toe apo ai le apostolo Paulo e tono le kalesia i Efeso. Mai ia toe whamanatu i ai, mai ia toe whailoa ai. Ina ia awan i malue lue lo lātou whaatua pe awan i tō singa ngō fie ino o lātou loto mo lātou manatu. Ona o le langona ma le manatu le apostolo. Ko le ala alu ese mai tono le kalesia. E le toi loa la o ia tono le kalesia. Ona le ala a ngatu le apostolo i tono Jerusalem. Ia ma le whata unu ino le finangalo le tua e ala i le bala au na bala au ina i le apostolo. Peila o na ngata mai le tātou mta upu i le whai upu na e lua whai upu na se furuma le tas. Amene. Inga luenga lusu martas i whapasu martas. Lo ngata ina le tātou mta upu. Ina ua o mai fo ia ia la tau fo ina whapena ona la tau fina wina Paulo ina ia ta ofi pau.
ma ia awane ia lu ile fe aulea po ole profetanga le na sau male ma profeta a kapo ma taulia le na sau ta malo le ma yutai ma failo atu ya Paulo a o tonu Jerusalem le asai o ma fufusia o amen Haleluya. Pena ele fai upu na sumarta se foi mai o mai foi o ia ia te matou. Ona toa ele o le fusi o Paulo ma fusi foi ona lava lima. Ma vai o fai mai lo fa pe mai le nganga pa ia. E fa pe ona fusi Jerusalem mai o te le tangata e ona le nei fusi. Ala totu atu ia te ia I limonu esi. Pai upu lai se fuluma le lua. Pai mai o fa longo atu I matou ina upu. Ona ai o iatu leo I mātou a toa ma I lātou o lenu e aua le aruae o ia Jerusalema. Pai mai a ua tali atu Paulo. So te whetangisi ma whaati ngā mai lo loto a bene. Aleluia. O leo ngani le apostolo na whapena o na whai atu I tangata ia o le nuule. Ono le lato no ta inga mo lato na ina ia ta ofile apostolo ina ia awana I o ye pua ngai o mafatianga ye pe ona tato tala noa ye le vaiaso talwai alo foi mele apostolo Paulo to te fetangisi mafati nga mai lo loto amene ole ngona le apostolo e mo mia se e te tau na mo mia e le apostolo se fa malosi mai tangata ia ina ia whaatupu tele ina ai lo na malosi. Ma ia whaatu mawina I pia o ia le wala au e pe o na wala au ina ai o ia le atua. Ma tutofi ai o ia Iesu Keriso ina ia moli mau. Ma ia tā la I le fina ngalo le atua e pe o na filifili ai o ia. O le apostolo nu ese. Aleluia. Amen. Pai meila rewha I po se furu mare wha. Amen. Wa le mawhai o ia. O na whalolongo lea o I mātou. Wa whape ane, ina whaia ia le fina ngalo o le upu ia le apostolo Paulo. Ina wato e tali lava le apostolo ia le fesili ma le mea wa whape na ona langona ia mai le atu. Ono lo ne wala au ma le taunu unga o lana misiona, e le eu ina ola, eu na oti. Amene. E whataunu ina lava le fina ngalo ma le mena tofi ai o ia le atu. Na ia whape na ona ngai tonu Jerusalema, ma whataunu ina ai por kalami umai e pe ona whai o iei lana ngā ruenga wha missionary. Aleluia. Tātou mele whai po suma le lima a mata mai ngā le tātou tusi le sa ngata I aga ila. Whai mai, ua mawai aso, o na tā oso leo I mātou, ma o a e Jerusalema. O fo I ma mātou nisi so o mai kaisaraia. Wa au mai ma I lātou le tasi tangata ku peru o nā sona. O le so o mai ana mua, mātou te api maia. Wo mai fo I mātou Jerusalem. O na talia mai lea I mātou ele a uso ma le fia. O le tae au o atu ai Paulo mai mātou ia Iakopo. O iai fo I to ina uma. O fealo fani o ia mai lātou. O na laulau atu ai lea e ia mea ma lava na whaia e lea tuainu ese I lana ngā luenga. O le sila lea vaenga e pe ona. So o tole tātou matau pu tae au lene. Ina ua le vaenga le pe ona utala no atu I atu oe I le fina wina e tangata o le nuule ina e ta ofi le apostol. Ale whai po suma le lima le whai mai ai. Whai mai, wa ngā atu I la tau mo a Jerusalem. Pe ia la le nau ta inga le apostolo ina ua umona wha ma vai ma Efeso. La tau te leto I loa ina o ia I totonu o Efeso. Ona o le ala a ngā atu Jerusalem. Ia mau atu ai lava ina wha tau nuina luna wha salanga e pei o mea uma ona tusi eina. Aleluia. A whai mewhai pe se fulmare onu. O mai fo I mātou ma disi o so o mai kaisaraia. Wa au mai mai lātou le tasi tangata ku peru o nā sona o le so o mai ana mua. Mātou te api maia. Whai pa sumar fitu whai mai. O mai fo I mātou Jerusalema. O na talia mai lea o I mātou ele a uso male fia. Amene. Aleluia. O langona lea o e fo elo whapena o na tapua I tonu Jerusalema po le au so. O nisi fo le au kerisiano. O lo tatalo matu ina atu le apostolo mai lātou. O lo whaia le ngā luenga.
Ina ua lātou whailoa e tonu Yerusalema, o se whailoa inga matamofie, o se whailoa inga fia, o se whailoa inga ua whaatupu te lei nai le langona o le fia ma le oli. Ona ua moli mawatu le apostolo ma whapeatu le apostolo I tangata ia. Amen. Pai mai, ua whealofani o ia mai lātou. Ona laulau tasi atu lea e ia mea lava na whaia, amene, na whaia e lea tua nu esi, I lana Galuega. Amen. Nei se vaenga e le whailoa e le apostolo I tonu Yerusalema ina mataunu I tonu Yerusalema. Mai na lātou whailoa I mai Iakopo. Amen. Iakopo le so o Yesu, apostolo fo. Aleluia. Mai wa lātou whailoa I ma le fia wa tala I atu mea sa whapena ona anga le iai le atua e tonu o nuu ia sa tala I ele apostolo. Wa lātou whealofani, wa lātou fia, wa lātou oli. Amen. Aisea. Ona o lātou whaalongo I le tala inga le apostolo. Ma lātou whaalongo I wawenga na tutupu tonu I kalesia. E whaamanuia ai le atua. Ma whapena ona anga le iai le atua I tangata. Pela o le tātou pasoa le nei tae au ma le tātou tala noa e ala le fionga pa ia le atua. O se whi au fo I leo lo au mai e tonu o le ngalu o le fina ngalo o le atua. Ma le whaonga ina o le tangata. Amen. Pawale me mana o ile atua ia ioe lo loto ia te ia. Ma ia e tali atu le vala au ina I tātou e le atua. Amen. E foi ona vala wino le apostolo e whaima ma apostolo nu ese. Amen. Ina ua sila le atua ia Paulo. Ma le mea lo ta oto ailo no loto. E maa ile ngā ai le tusa ma le fina ngano le atua. Peila o ina piki mai e Yesu le tangata le. Ina ia au mailo no loto telele na whaonga I le lalora. Ina ia se vai le atua. Ma whaonga ina I le fina ngano le atua. Amen. Alleluia. Wa mele fa ipuna e lua se fu. Wa whaalongo ai I lātou. Ona vivi I leo I lātou I le ali. Wa whai atu fo I a te ia. Lo mātou soi. Wa e iloa. Ia mano e to tele o iu teia ua whatu tua. O loma I le ngā fo I umalava. I lātou I le tūla fono. Ua amene. Ua tala ina e oe ia te I lātou. Ua ea o atu ia iu teia umainu esi. Ia lātou la fwa ia mosi. Ua eva vao le peritome ina. Ua lātou whanau. Male ana ia tu. Amene. E peila o le siva enga lea e pei ona. Tala no e fwela uso lea ma whapenao na lātou. Fia ma le apostolo manisi fo I o tangata le au soo. O uso fo I o Paulo e tono le tala le lei. Ina ua lātou wheloa e tono Yerusalema ma lātou whaasoa e ala le upua le atua. Wa tufa atu fo I le apostolo Paulo ma whailo atu ia Paulo le anga le lei o le atua e tono. O nuu. Ai maise o e kalesia ma tangata ua whaola ina. Ma tangata ua whaamalo ina. Ona o le mau ma le suafo Yesu Keriso. Amen. Ma mele pe ona whaita watu le tātou whai upuna le tae aole. Amen. Alleluia. Pa mai, ua tala ina oe. Ua talia ina oe. Ua tala ina oe ia te ilatou. Ua ea o watu ia iu teia uma. Inu ese. Ia lātou la wha ia mosi. Ua eva vao le peritome ino a lātou whanau. Ma le ana ia tu. Amen. Wa mero fe pues e lusu marerua. Ole nei, pe wha pe fea. E wha putupoto mai lava le to tele awa ole a wha alongo I lātou wa e sau. Ole nei, e te whaia le nei mea mātou te whaia tuai a te oi. O loo ia te I mātou tangata e to wha ua whai la lātou tau tonga. Ia e whaatasi ma ia te I lātou. Ma ia e wha mama ia te oi whaatasi mai lātou. Ma ia vane ni o loa mai lātou. Ina ia lātou tafi o lātou lau. E loa ai e tangata uma. Le moni se tasi mea o ia mea. Wa e tala ina ai. Oe ia te I lātou. A wā tu salava. La wā mio ma le tūla fon. Amen. Peila o le siva enga le ne whailoa e fo ila usoi e tono Yerusalema ia pau. O le mano tangata I teia ua whātua. O le to telefo o tangata ua talia ina le mau. Amen. Ai foi mai. O lo ma ele ngā I lātou I le tūla fon. Aleluia.
Rono winga, o lai whātua tua, a lai tāo fia le tū la whonu. Amen. E peila o le so e le tusi i le Roma lona matau po se fu. Alleluia. Roma lona matau po se fu. Mene. Alleluia. I le Roma na lona matau po se fu. Lo tala no e foi le apostolo. Amen. E peio le tātou tusi le tae aulen. Alleluia. Lo fa pea ile ia le apostolo. Amen. Roma lona tāpo se fulu lona whai upa ilu. Alleluia. Lo whapea mai ai. A wā o te moli mau. O te moli mau ia te i lātou. Wa lātou ma ele ngā i la le atua. A ele tusa ma le poto. A wā ua le i loa i lātou le ami o tonu mai le atua. Ma ua sa ili e whaatu la lātou lava ami o tonu. Wa lātou le ususita ia i le ami o tonu mai le atua. A wā o le ungo le tūla fonu. O ke riso lea. E o mai ai le ami o tonu i e whaatu o malava. A wā ua tūsia e mose le ami o tonu e maua i le tūla fonu. O le tangata na te whaia ia mea. E o la i lava ia. Amen. Peo leo toi wha malama mai le apostolo i. Ona o lea e whinau mai lava tangata i utaia ona o le tūla fonu. Ia ai peo na au mai fo i le manato le apostolo le tusi le a Roma lona matau po se funu. Mai, o le ungo le tūla fono o ke riso. Alleluia. Awa nao na pōsa ta ina le nu o Israel reala le tūla fono. Na au mai a whai mata i tama i nao na pō ai le i liu tino mai le upua le atua. Pe le ia fio mai fo i Jesu i le tino nei. Amen. E peilao na au mai le tūla fono ia mose ta ina ai le nu o Israel. Ina ia whaasino umatangata i le ana le tūla fono. A ina ua fio mai ke riso ma liu tino mai i le lalolangi le nei. O le unga le nao le tūla fono. Ua whaai una le tūla fono. Pa mea sa tūsia le tūla fono. E ala i le tangata e ana le tūla fono. O Jesu le ua fio mai. O le unga le nao le tūla fono. Le ana whai uina i lungo le sātau. Ia ma whape nao na wha sātau i nai. Ia Jesu ma whaola i nai i tātou. Amene. Peila ona whai mai e le apostolo le tae au le nei. Amene, whai mai le au soi. O le mana o lava le nei o lo ulotu. Ma lau te talo i le atua mo Israelu i whaola ina i lātou. A wā o te moli mau ia te i lātou. Wa lātou ma e le ngā i la le atua. Ai le tusa ma le potu. A wā ua le iloa i lātou le ami o tonu mai le atua. Ma ua sa i le whaatu la lātou lava ami o tonu. Wa lātou le o sista ia i le ami o tonu mai le atua. A wā o le unga le tūla fonu. O ke riso lea, e o mai ai le ami o tonu i e whaatua umalava. A wāua tūsia e mose le ami o tonu e maua i le whaatua. A wāua tūsia e mose le ami o tonu e maua i le tūla fono. Amen. Alleluia. Le tūla fono la le na whai mataita i tama ia nao na po Israel. E whaasino ina Israelu ina ia whaatua i le tangata leo le a fio mai o ia le nā sa tusi lima i ai ma whapena ona tuu ma whapena ona whailoa i le lalolangi o le tangata lea o le tūla fono. Pe o Jesu le wāwhio mai o ia le nā o lea wai o iai le tūla fono. Amene. Amene. Alleluia. Pe lau le tātou mta upu le tae au ne ma le tātou whaasoa. Alleluia. Pe foi ona tātala no atu foi ma whaasoa atu ne tae. Ona o le whina watangata i utaia malato au mai alava ia le tūla fono ia ma mea lo whapenao na o lai tangata whai me walafua i e Paulo Mose. A walafua i e Paulo wa whaaleo ngā ina e Paulo ia le tūla fono Mose. Ma wa whaaleo ngā ina fo i e Paulo e 𝚘𝚙𝚎𝚑. Peta, o leo ta umai e le fionga le tua peo lo wha malama mai e Paulo. O le unga le tūla fono o ke riso o e whaatua. Ma tali tonu ia Jesu. O ia e whaolaina. Amene. Pe 𝚘𝚎𝚎𝚑 la pe le 𝚘𝚎𝚎𝚑. Ai a tātou whaatua mo tātou talitonu i le isu lea. Ia, ua whapenao na tātou maua lea. Le ola e whaavavau. Aleluia, ma tātou sauwhanga i le manuia. Ua whapenao na saunia ma tāpena ina e le atua mo i tātou. Aleluia, amene. Umai lera whaitau le whai upo e. Aleluia, lusuma le lua lo whapea mai. O le nei, pe whape whea.
e whaputopoto mai lava le to tele awa o le afa alongo i la tau wa e sau. Amene, o la ngona ia mamanatu i o tangata i tonu Yerusalema. Po to i ina e tonu Yerusalema. Whaatasi ai manisio le apostolo. Ina wala tau whenua i ma le apostolo polo. Ma whamatala ia i la tau. Mea i o lo tutupu tonu Yerusalema. Ma mea i o lo whapena ona whaatali e tangata i o taia ma tangata o lo whaalongolongo i le tala inga polo. O le whaatali umai i le sawa le apostolo. I to tonu Yerusalema. Ma lato whailo atu iai. Mea i o lato mo mia. Amene. Peila la whai poe lusu ma le lua ne whai mai ai. O le nei, pe whape whea. E whaputopoto mai lava le to tele awa o le afa alongo i lato ua e sau. Amene. Pa alongo le to tele. Wa poto mai tangata e to tele tonu Yerusalem. Ina ua lato wha alongo mo lato i loa. Le a sau e paulo i nei Yerusalem. Amen. Alleluia. Amen. Ma mera whai poe lusu ma le tonu. O le nei. E te whaia le nei mea mātou te whaia tuai a te oe. Alleluia. O loi a te i mātou tangata e toa wha ua whaila lātou tautonga. Ia e whaatasi mai a te i lātou. Mai e wha mamai a te oe whaatasi mai lātou. Mai a vane ni o loa mo i lātou. Ina ia lātou tafi o lātou rau. E loa ai e tangata uma. E le moni se tasi mea o ia mea. Watala ina ai. Oe, ia te lātou, a ua tusa lava lawa mio ma le tūla fono. Amene. Oisi la ia vaenga na whamanatu ia i ele awa apostolo, po to ino i tonu Yerusalema, ia Paulo, vaenga ia pei o na tal noa ia le tusi tae au le nei. Ma penao na lātou whailoa ia i o lewa, lewa whaakalikali ka ngaka i lau sau Paulo. Amene. Lewa na whaalongo tangata i lau sau, tonu Yerusalema. E whailoa mai mea umana whaia le atua i mea sa e tālai ai, ma mea sa whapena ona ofo i ai lautala inga e ala le fina ngalo le atua, ia ma le suafo Isu. Amen. Ma mea whai lusu ma le lima, ai pei tai, o nu ese, e ua whaatua tua, ua mātou tusi i ai, ua pule atu, awale ana i lātou i mea whapea, taulava ona ia mamao i lātou i taulanga, I tupua, ma le toto, ma mea o titina, ma le 𝚘𝚘𝚅𝚎. Amene. Alleluia. O le sila le vaenga whapena, ona taltano mai fo ia kopo, ia mai lātou I tonu Yerusalema. Pai mai, ai peitai, onu ese e ua whaatuatua. Amene. O lewa ave pe o lewa whailoa e tangata ia po le au so o le tonu Yerusalema ia pau. O tangata foi onu ese, o lau mo whaatuatua. O whaatuatua foi lātou I le maulea, po le upulea, po le suafa lea e whapena ona tautalangia po le moboli le apostolo. Ina ia whaola ina I tangata, fai mai, ai pitai. Onu ese e ua whaatuatua, ua mātou tusi iai ua pule atu. Amene, fai mai leo tangata ia po uso a Kerusiano I tonu o Yerusalema. O tangata onu ese o leo ua mako kusi iai. O leo ua mako whailoa iai tangata onu ese. Alleluia. O mai awale ana I lātou I mea whaapea. Taulava ona ia mamao I lātou I taulanga I tupua. Amene. Alleluia. O leo watusi le au soo po tangata ia Kerusiano po o lātou fo ilo tutonu Yerusalema inu ese. Ina ia whailoa inu ese, ia tau mamao I lātou ma taulanga I tupua. Amene. Me taulanga I whai e kupua. Amen. Alleluia. Ia no tātou I lomo me taulanga I tupua. Tupua ele eise ola ele eise mangapa. Amene. E ai alo ave se kaulanga ele kai kali mai. Amene. Alleluia. Aleo whailoa mai ele uso ia ia pau. O isi ia vaenga sa mātou tusi inu ese. Ina ia tau mamao I lātou ma taulanga I tupua. Amen. Ele ngata o taulanga I tupua. Ma le toto. Ma mea o titina. Ma le 𝚘𝚘𝚅𝚎. Amen. O isi ia vaenga lo whapena lava ona iai le soifuanga ma le o langa nei e te soifua mo tātou wolai. O isi ia vaenga o le soifuanga e te taua ona tātou alo ese mai ai.
E pe foi ona whailoa mai e le tusi di tae au le nei mau whapena foi ona tala no mai ala le fionga le atu. Ina ia tātou tau mamau ma taulanga I tupua o mea wa fasia mo tupua. Aleluia. Amene. Ale ngate lea foi mai ma le toto ma mea wa titina ma le faita anga. I ole sile pe o foi au le kau au mai foi alfa ma mawhai mo meo ole mo le meo le faita anga. Aleluia. Amen. Le faita anga. O le tuina ato lo tino le mea le tauna tu iai. Amene. O lo faita anga o lo tuina nau le fa pena ona e fia faile tuina nau. Aleluia. A pe o le fa mamafa mai le fionga le tua ma le tala noa le auso e tonu o Jerusalem ma fa tau o le alwatu Apollo tonu Jerusalem. Maila ia leo la uso le Apollo. Isi la mea sa mako kusi e nguse. Sa mato fa iloa iai. Sa mato wapoapoa I fo iai matu inato fo iai. I wha malo si au inu ese. Amen. Mai. Awan na ia. Awan na ia tau mamao I la to I tau langa I tupua. Pale toto. Ma mewa titina. Ma le faita anga. Aleluia. Amen. Whamera whai porusuma le ono a gailano. Ona avele e paulo o ia tangata. O le tae au fo I wa whaamama ina ai o ia. Pātasi mai lato. Wa ulu fale atu I le malu. Wa whailo atu le wa whailo atu. Amene. Mai wa wha I le malu. Wa whailo atu le whae wino aso o le whaamamaina. Se ia whaini taulanga mo I lato. O le tangata malana taulanga. Wa tali uma fo na aso e fitu. Wa vava ai utaia mai asia ia teia. I le malu. Ona ulu ia tuwai leo I lato I le moto tangata uma. Pa lato pu e ia teia. Amene. Aleluia. O le arme lewa a mata ona ngā ioi I tutonu ole. O le toi fu ia to le apostolo I tonu Jerusalem. Amene. Ono isa tupo ia le nau o le loto le apostolo. Ma le mea lo whapena ona whana nau iai le loto le apostolo. Ona ai whaitau I tusia sa tātou whaitau mai ai I tusia ngā luenga le o apostolo. O le nau ta inga lava leo le loto polo. Ina ia o e tutono o Jerusalema. Amene. Ele si tusi whai mai. Ia o I tono o Jerusalema ai le I whaia le aso Pentekoso. Amene. O le nau ta inga ma le langono le apostolo. Ona o I le pe e take anga I ailanga wa ai. Pe o I le whapena ona taula I ai ale le ngā luenga le apostolo. Ona o I tonu ale lau mua o Israelu. O to tonu Jerusalem. I e te tau ona te talai mea uma mawhailoa ai le apostolo. Lona wala a wina. Ma le tofi e ina o ia. E whai ma apostolo a Jesu Keriso. Na te momoli ina. E fina ngalo le atua. Inu ese. Aleluia. Amen. Amen. Pela ona tato iai I le tae aure ne whai mai. Wa anga e tu polo e tu tono le malu. Whatasi mai la tau ia whaamamaina. Amen. Ai whai mai ia. Whai mai ina ua anga e tu polo e tono le malu. Ai whai mai o tangata I utaia mai Asia. Amen. Wa la tau wa. Wa la tau lulu. Wa la kou lu ia tu tangata mau la tau whape atu. Ma la tau pu e loa I le apostol. Amen. Aleluia. Whai polusu ma fitu na whai mai. Wa tali uma ona aso e fitu. Wa vava ai utaia mai Asia ia teia I le manu. Ono ulu I atu wai leo I la atau I le moto tangata uma. Ma la atau pu e ia teia. Wa ala langa se mai o tau o Israelue. Pe soa ni maia. O le tamaloa le nei na te ao atu I tangata uma I mea uma lava. Ia li liu ese le nei no. Ma le tūla fono. Ma le nei mea wa au mai e leni I le maru. Ma ua soli e ia le nei mea pa ia. Vai la ni moni mau le wafai. Lea foi lau koe ngā lue foi le nganga leo le ki Apollo I nei tangata. Amen. O lea foi ua lato whaawinga se seina. Po lea ua lato fina wina le me whapena ona whaaleanga ina ai pe whaato ilalo ina ai pe tauleanga ina ai le ngā nuenga ma le vala a wino le apostolo. Amene.
O leo wa latou lama paulo e tonu le manu. O whapenau na latou pu e a te ia. Ia ma latou alalanga ma latou whape atu i tangata o latou iai. Pe soangi maila ka maalua le si o lako pu e inga. Ma saisaia. Ia matu uina le ave whaamasingo po le ame wa ia wholofola ai nei mea. Po le ame mea ua wholofola ia le suafa lea. Po le afo i le mea ua wholofola ia. Ia le mau ia Yesu. Aleluia. Amen. E whapena fo ia le soifuanga ma le olanga o lo tātou wolai. O lo wala wina ma le tofia ina i tātou e ala le finangalo o le atua. E peia na o whaasoa atu fo i le tele o tātou mta upu e ala la vengaluenga le apostolo. Ka kuke le file mu, e mo ia le tātou te file mu ma le taimile nei o le tātou tala noam whaasoa le upu le atua. Ai ao ina tofo ina oi. Pe tofo ina o e ala le mau ia Yesu. E peona e whaafonga mai fo i tātou tus. Ma le tātou tala no ino ne mta upu le tele i o so. Ai meiso i lantou na whapena o na whaamanuia ina walilingi le mana o le anganga pa i o le atua. Sa latou le fo ia ina mau. Aleluia. E peo na whaasoa fo ia te oe i le oti whale nātu o se te whanu. Io o le tangata sa lotolotoi fo i te tono le tala inga fo i o le suafo Yesu. Ai sa avea o ia ma se tangata na whaailoa fo i eile mana o le atua. Na avea fo i o ia se tangata na ia launga ina fo i le upua le atua. Ma ia whaailoa ai le tala whaasolo pito Israelu. Ina ua whapena o na lilingi le mana o le anganga pa ia le tusi anga luenga lo mta upe ono. Ina watu tofi ti a kono. O le tangata lea sa whaamanuia ina. Amene. Sanga lua ia le atua. Sa avea o ia ma se ave awa le atua. I nā taimi sa whapena o nga lua ia. Alwhatau wa ai o nga luenga sa tu ina iai. Ai olona wha maoni malona i loa o le atua le au ona ia. E le i whawhiti. Amene. O le ala ngā luenga na tuuina le tamāloa lea. O le ala ngā luenga sa tuuina e ase te whanu. Ai sa tua ato i eilona. Tua ato i eilona atoa. La tua ato i eilona talitonunga. La tua ato i eilona loto malona mawhau. Ina ia whaatino ina le ngā luenga. Awa le talitonunga se te whanu. O i e awala mai ai. Whamanu ianga le tua i te. Iwa e maua le tala. O tātou maua fo ile. Le tala ina ua maliu le nei fo i au na le tu. Amen. Esea, o lona le whaafiti ina o le mau ia Yesu. Aleluia. E pei ona tātou i ele tātou mta au. Po e sawa ina oe ona o le moli mawina o le suafo Yesu. E mo ele sawa ina tātou te mine. Ai ai le taimi. E te tau ana o whape atu i ateo. Ia e sauni. Ma ia tātou tā pena. E ele taimi e sawa ina ai tātou ona o le suafo Yesu. E le taime sawa inai oe ono lo mau, o le mau ia Yesu. Aleluia. E taime whapena ono whamasino taito tasi inai tātou pe a oa ina whata umuina porokalame a letu. O whapena o nanga i mai e le taime muli o le laulangi le. Ia. O inai lo moni ai le tātou kerisiano malo tātou whamaoni malo tātou walawina. Amen. Aleluia. E whapena o na whamasino ina i tātou tangata i le talitonu i suafa lea. A oi, le asa tali o le asa tātou mau le taimi e. I le taimi e whapena o na tofo ina ai lo whatuotua. Ma tofo ina ai fo i lo whatuotua. E ala i le tātou talitonunga ma lo tātou taofi mau. O le mau ia Yesu. E pei fo i o le nei fo i au auna. Pei fo i o tangata sa bala wina le tu e tonu la fionga pa ia le tua. Amene. Pesa ia Ioane le baptiso. E le whaafiti fo Ioane le baptiso i lana fo i mau. Amene. Aleluia. Na iwa ina oti. Amene. Aisea. Ona o lana talitonunga ma lona taofi. E le ia se isi mea wa mau lona loto ma lona nangona. Wana o le suwafa o Yesu. Peila o le tala inga paulo e tonu onu ese. Awa o le vala awale ia le atua. O le vala aulea Yesu na vala awinai pau. Ina ia tā la ilo na suafa i tutonu onu ese. Leo e iai. Le fua tato iai o leo tato manui ai. E tusa ma le finangalo ma le alofa tu noa le tu. Ua whaola inai tato. E leo ni ngā luenga pe o la le upo le tusi.
E leo ngā luenga ina ne mita stasi o le ngona na le apostolo. E leo ngā luenga e leo se le leo sa ngā luenga po le leo sa ngā luenga. Amen. A o le tātou whaatua ino le suafo Yesu. O le tātou tali tonunga ma ia tāwhi maule. Ia awane lue. Wa ia kai mi e po le afu ele malolosi o ka kukelsia. Ia la ulu ia le taimi e whapena ona le mautonu wai tātou i le mau po le upu ale atu. Ia e wanga ka kua ule aia po e liskaipi. Aleluia. A o lewa au mai le apostolo ma ua wha mautu le apostolo. O ala mea ki ngā o i le apostolo. Mafo i mulu i kau ma nisi o vaenga na o i le apostolo. E le i mawhai ona malue ai esia. O ngai le i kofia inga e se kangaka le apostolo. Amene. E le i kofia inga e se isi lava po se penga wala au e se tangata ia Paulo. O le wala au ku sao ngā au mai a Yesu. Amene. Ngā ku uinga ia Paulo. Inga ia moli lo ngā suafa i uese. Aleluia. Amene. E si sila le whai upo e i le tātou tusi tai au ne whai mai. Se mai. O tō Israelui. Le soani mai a. O le tamaloa le nei na te ao atu i tangata uma i mea uma lava. Ia li liu ese i le nu. Ma le tūla fono. Ma le nei mea. Ma ua au mai e leni i le malu. Ma ua soli e ia le nei mea pa ia. Kaku whalongo lai e li se seo ngi ko inga mon mau au ma. Amen. Aleluia. A oi na whaatupu tele ina le ngā ruenga le tua ma ua whapenau na whaora ina tangata. O mei e o iskuna. Amen. La tu te au maia ni moli mau pe pelo malanto au maia ni whaupunga e whapena ona pe e whaasao ai le lanto mau. Ai le o le mea nai o lo whapena ona tala ina le apostol. Amen. Pe mena whai palusu ma le iwa ngai lana. A wana mua i loa i la tō ia tō fimo le Efeso. Sa whaatasi mai ai le ai. Whaate i la tō wa au maia o ia e Paulo i le manu. Mai ua vevesi fo i le ai umalawa. Ua fe moe ai mai ai le no umalawa. Ua pu e fo ia te i la tō ia Paulo. Ma toso ia te ia i fafo le malu. Ona punitia loa lea o le fai tutoa. O le ane mele wa kupui. Usa o le mea kongwa lea nga na whapena o na whailoa e le atua ia Paulo. Amene. Ina ua nau le loto le apostolo e a ngā i Jerusalem. Ona o lewa i loa le apostolo. O lona taunu unga lea. Ma o le tini fo i lea o lana sa vali. O le unga fo i lea. O lana ngā ruenga. Ma le vala au na vala au inai o ia e le tu. Amene. Aleluia. Foi mea ua vevesi. Ua vevesi le aionga o le tangata leo Paulo. Amene. Ua vevesi Jerusalema ona o le mau. Aleluia. Ua vevesi tono Jerusalema ona o le upu o tala ina ma ua to tele tangata wa liu bai. Tele tangata ua whaolaina. Ma ua tele tangata ua o i le atua. Ma ua tele tangata ua whaamanu ia ina. E ala i le mau pa le upu leo o tala ina. Ina ia whaolaina i tangata. Amene. Aleluia. E whapena fo ia le tātou o langa Kirisiano. O lo whapenao na tātou ngalurue. Ma tau lea e lua ai tu. O lo whapenao na tātou iei lau langi nene. E ngalue mai fo i le ti a polo masakangi le sipiko. Ai o lo ngalue fo i le anganga o le atua i le si fo i pito. Amene. O le tau ala lea le whaia ia sa uma o lo soifua mo lo tātou wola. E fetoso ina pea whaapea i tātou. Amene. Ai ai ale taimi o malole ki apolo e kako e furikami o malole Yesu ia kako. Amen. Ai au na whailoa ia te oi tai au ne. A whawhape wa mausali o tātou loto mo tātou langona i le atua lea. Bale Yesu le tātou talitonu lea. Ia tātou tu mau i nā. Awane i malue lo tātou talitonu ma. Awane i malue lo tātou whātotu. Aia tātou tāwhi mawina le upu lea le atua. Aleluia. E lei mawhai e mea ia. Pe lei mawhai e whaasosonga ia. Pe lei mawhai e fo i e tofonga ia.
ma mea nao o le apostolo ona ave eseina mai ai lona talitonuma pena mafai e mea ia ona ave eseina mai ai le loto tumau le apostolo i le talaʻiga ma le valaau ua valaauina ai o ia e Iesu. Aleluia. O ala faafitauli ma mea e agaʻi mai i le valaau. O a foʻi mea o faapena ona au mai e faapena ona taumafai e faatoʻilalo ina ai le apostolo ma faavaivai ai le apostolo. E leʻi avea mea na ma mea na faapena ona gagofogofo ai le ia paua. O a foʻi faitioga ma tala tagata na fai mai le apostolo. E leʻi avea mea ma mea ga faapega o ga faavaivai ai le loko o le apostolo. Aisea, o le gaugaukaʻiga ma le loko o le apostolo. O lea ua ia galue, ona o lona faamoemoega, o lae tuumai le taui, po o lai le taui mo ia e ala i le valaau a valaauina ai o ia e le atua. Aleluia. Amene. Amen. Pela le tātou mataupu le taeao lene. Aleluia. Amene. Fai mai. Ua vevesi foʻi le aai uma lava. Ua fe mo ei mai ai le nuku. Ua pue foʻi latou ia pau. Ma toso ia te ia i fafo o le manumanu. Mana punitia loa lea o le faitotoa. O loa naunau i latou e fasioti ia te ia. A ua longo ae i le alii e pule i au. Ua matua lolofi mai Jerusalema uma lava. Wana au mai e loa lea e ia o au mataitai o to o selau. Ua momo e fo ia te i latou. Wa latou i loa atu fo i le alii e pule i au. Pa latou tau fai tu ia pau. Ona fa'alatalata mai ai leo le alii e pule i au. Ua pu e mai a te ia. Ma fai ane. Ia fusifusia o ia i mai au a mea e selua. O fesile mai fo i po ai o ia. E se a fo i le mea ua na faia. Amene. Kako leo e fa'alongolongo i le upua le atua le taeao nei ma le moli mawino le suafo Yesu. Aleluia. Ele kauinga na whaasauinga lo wola po o lo seifua. Pe ao ina mau tutu o ina mau lea. Aleluia. Amene. Ai o fesili atu o le taeao leni. O feasa ia i le loto paulo au i le lalolangi i le ia whaatinoa i le mele. Wa ese le mele wa ngā ioi i le nganga o le atua i le apostolo. Amen. Awa o mea umai anga whai e pauluanga i tangata kerusiano ai le i liu i le atua. O leo o koe whaasanga mai ai le apostolo. Amen. O leo o toi anga i mai ai i. Ona o lea, o le tāo fi mau i le upu ma le mau i le atua. Aleluia. O le tāo fi mau i le whaatua tua. O le tāo fi mau i le wha moe moe. O tāo fi mau i le sini ma le tau i o lo whaatali mai e le atua mo ia. Aleluia. Amen. O le ale mele o tupu i le apostolo i tonu Jerusalem. Fa mai wa sai, wa fusi. Amene. Wa fa penga fo i unga kau. Fa mai wa tau fai ku ia ku kanga kaya pau. Amene. Wo o ai o la kolima, wo o ai la tu upu, wo o ai la tu tala i le apostolo. Ono lea. Wa tinga o la tu loto ono le tala le amai e polo. Ua makua i ka usa o ka e polo mea lo olai. Wa mea lo fa pena ona fa pena ona ui ei tangata. Aleluia. Au leo fa i loa mai e le apostolo i mata upu. Aleluia. I lona anga i atu tonu Jerusalema malana Galuega. Ele i whaafiti ia i le mau. Aleluia. Amen. Ele i whaafiti i le mau. Tele foi tātou e foi nisio tala whaasolo pito foi le tātou tunu. E foi a tangata na mali liu uma tāo fi mau i le mau. Ma foi sia ina ia ola sa mo. Amen. Ina ia sa loto sa mo. Mai whainga kolone o isi atu. Whapena foi ila le fina ngalo ma le Galuega alo tau ave. E ne foi apostolo. Ina ia sa loto tangata. Ina ia whaolaina tangata. Ma ia whaasauina mai tangata. Ma ia ngasala ma mea lo olai. Ma ia whailo atu ia te ila atou. Le upu ma le mana o le atua. Aleluia. Amen. Ma mea whai upu e. Pai pa tō suma le vana. Tō suma le tō.
Ona whalatalata mai leo le li e pule I au. Ua pu e mai a te ia mawhai ane, ia fusi o ia I mai a se lua. Ua fesili mai po ai o ia, pe se afo I le mea ua na whaia. Ua alalanga mai fo inisi o le motu tangata I le tasi mea. Amene. Panisi I le tasi mea. Ua le mawhai ona I loa e ia le tonu, ona o le taalili vale. Ona whai ane lea o ia ave ia te ia I le olo. Ua o foi o ia I le ala wha pe whai. Ua I uina avea o ia I le au. Ona o le wha malosi mai o le motu tangata. A wa ua muli mai le motu tangata ma alalanga mai. Ave ese ia te ia. Amen. Aleluia. Waiwa, kako wha alongola I pea wha pea te tautala I le memoji. Amen. O lewa tautala I le apostolo I le mea moni ma le mea wa whailoa I le atua. Aleluia. Ina e whapena ona li liwai tangata I le atua ma fo'i mai I le li. Au lewa alalanga tangata ma la ko whapea. Ave ese ka maluanga. O le ale wingo le ave ese. Na wingo lo whapea mai. Fasioki ka maluanga o pau. Amen. Whapea uma le taimi ina ua whamasino ina Yesu. Aleluia. Le taimi le whamasino nga Yesu le na e fune fesili ale whamasino ino whapea atu. Wai e atu te mana na o te tala atu. Aleluia. Ai alalanga mai ka haka whameka kala mai parapa. Pasa kaulo ia Yesu. Ai sea. Ano fo e lewa fola uma Yesu mea uma le hui e tangata. Le fo wa fai loa Yesu le alo le fa le tanga ma wa la Yesu e ala le malo le tua. Ai le fia ai kanaka. Ele fia ai tangata. Aleluia. Ai mataulia la ka malo no pa ngapor ta malo fasio kanaka mar ka malo ambione. Ale ana fesili le fa masino o ai to te mana na o te tala inato. Para pa e po Yesu. Afema ia ka kala mai para pa e loka Yesu. Ai fa sa tauro ia Yesu. Manga oia e ave ese. Manga oe fasioki. Fa pena umala le mele tupu I le apostol. Ina wala langa tangata malako fa pea. Ave ese ka malonga. Ave ese. Aisea. Ona lawa fa iloa mai e le apostol. Pe leo tala no mai le apostol e ala I nga lua le mano le nganga pa I le apostol. Ma fa iloa mai le apostol le fe au. E te tawana momoli tangata. Ma o le ngā luenga I pe ona te tofi ei o ia Yesu. Ina ia moli mawina lona swafa. Aleluia. O le ala e kala ia kule apostolo po o le fola aku le apostolo. Ia a lewa faasanga mai tangata I mawhai mai. Ka kaunga uma oe pau. Amen. Kau fasioki oe pau. Aisea. E le fia faalongo I le mea le avatu I. Ono ea. Ongo le mea la lai o lai. Amen. Aleluia. Ono ole mea ele manga ole e fasa awatu le apostolo pe tala ia to le apostolo le upule ina ia le liwa pa fulitua I le leanga a ia foi mai matalia Yesu e fai mali I mafaola I so fu le ona. Amen. E fa pena uma foi ia le tala ingo le fina ngalo le tu le nei foi la lo langi ma meolo e so fu mo tato ia. Amen. Aleluia. O si foi ia tanga tala to te le fi fa lo mo le upu le tu. E fai ale mea ia la to te loa ma le mea la to te sila fia. A ole mea na, ole mea whano ai. Ole mea e whapena ona whano ai mao atu ai se onu. Ia, mao atu ai lava ile afi e whaavavau. Ai pe o lewa ngā lue mai fo ile nganga o le atua ma whai loa mai le nganga pa I o le atua ia te tātou le nei vaitau. Ma le nei vaitaini. E awana tātou salamoina mea te tauna tātou salamoina. Amen. O afo I mea o fetala ia tuaile nganga o le atu ia te taunga e li liu. Kau kakako li liu. Amen. E wai o le upua le atu. Ina ua anga sana le lalolangi tu o le whenga tu. Aleluia. Amen. Le whapea mai ele upua le atu o le tusia kenesi. E le whaavavau na fi naulo ua nganga ma le tangata. Aleluia. Amen. O le kangaka ia ua ngao skangaka. Amen. Aya o e le whapavau langa fi ngau le nganga o le tua mai tato. A fi wala le nganga o le tua e whakua mai ia le avangoa mo kako. Amen.
ai asile sila mai lole atua wa faia singa ka ko fainga ka ia e la le o inga mai le ko wa i ka ko pe wa i ka ko amen ai awa ona tato fa longo mo tato baba ai ile melo fa pe na ona fina ngalo ai le tua pe o tato mta o puta ya le aleluia balon fa ipuna e amen balon fa ipuna e tol sumar fitu ole ate ta ina paulo ile on wa fai atu o ia ile ali e pule au. Pe tu sauna o fai atu se upu ia te o. Wa fai mai o ia, wa e iloa e ale upu e leni. E leo o e ale ka tangata ai kupito, o lea na wha atupule fo vale i ona po umawai. Ma tai tangata wha sa wae to a wha afe i le mau. Amene. O lea wa, o fai upu le fai mai, o le ate ta ina paulo i le onu. Wa fai atu o ia i le li e pule au. O lea wa fai paulo le kangaka le pule au. Amen. Pe tu sauna o fai atu i ate o e se upu. Be polo. E kakau e o fai aku yaki o se upu. O e kai au lea e kakau o fai aku yaki o se upu. Sili lea polo o fai e. Amen. Ai fai mai. Wa fai mai o ia. Wa e iloa e ale upu e leni. O kali lea kai au. Ma fai a pau. Wa mela o polo le fai upu e. Fai mele te au le fai pa tosu me le vana. E leo o ea lea tangata ai kupito le na wha atupu le fo walenga i ona po umawai. Pa tai tangata wha sawa e to whaafe i le mau. Fai mai, fai mele fai pa tosu me le vana. A ua tali atu pau, o a ulava o le tangata i utaia. Ora kau ki ngonga ar kangaka e le fo. Aleluia. O fesili paulo e le kai. Amen. Ai kali mari kai au pe ngai fa fonga le tai au. Aleluia. A leo ko e kali paulo le fai patosu mai. A ua fai atu paulo. O a ulava o le tangata i utaia. O le taso i kilitia. E leo se nu fa tau va alonu. Amen. Aleluia. O le mora kau ki ngonga mongi. O le kau ki ngonga e fa maongi. O le kau ki ngonga e le fifo ya. O le kau ki ngonga le ka ua le mea sao. Amen. A leo tau tala le apostolo. Humai. A ua fai atu paulo. O a ulava o le tangata i utaia. O le taso i kirikia. E le se nuu fa tau va aronu. O te ai o i atu fo i ate oi. Ia e tu mai a te au sou tau tala atu i le nuu. Amen. Aleluia. O leo fai loa e paulo le kamaloni. O a ua le iukaia. Amen. O le iukaia wha maongi a. O a ua le taso i kirikia. E le whakau wa ala le ngu oa. Amen. Aleluia. Amen. O le tau tala paulo po o le whaasoa paulo le kangaka lea. Onga o le wa avako ia le loko a kua paulo. E le whakau wa alo ngu. E le ska mai ngu fo i le ngu oa o le ngu sawa. Amen. Ai whai mai. Mo whai mai leo paulo i tangata lea. O te ai o e tu fo i atu oi. Ia e tu mai a te au. So tau tala atu i le ngu. O leo ai oi paulo le kangaka le pule ia. O mai la singa wa ngoa ngangi se yo. Koe kau kalakasi koe isi o makongu. Hallelujah. Tu mai se awa noana se yo toe whaama alosia toe i te tono o Israel. Amen. Hallelujah. Whai mai. Wa tu mai fo i o ia te ia. O na tū lea o paulo i le ala wha ape wha. Wa talo atu rona lima i le nu. Wa matu wā wha alolongo. O na tau tala atu lea o ia le upu e peru. Wa wha pe atu. Amen. Aleluia. O le mea tonu a lea ngā kupu waile ngā ngoka inga le loko le aposko. Inga ia whape ngāo ngā o e kukongo Jerusalem. Amen. Se ia whaalolonga umatangata nei tonu Jerusalem mamalonga ngu. I le mafua anga ngā mafua. O ngā liliu ngā ia lea. Pe ngā liliu ngā ia Yesu. E whai ma apostolo. Aleluia. Pena filifilia o ia Yesu. E whai ma waa ma ipu. E mo moli ina lona i ngoa inu ese. Ona leo tato i en mata i whai unga mata upu le lusu maletasi. O leo vava o Jerusalem. Ma ua vevesi Jerusalem. Ona ole mau ma le upu ale atua leo ka ofi pau. Aisea. Onga o le fesilingia e tangata le aposko. Onga o le mafofo iskangaka. O kangaka le sa fasa wale ka le sia e sao. Sa ia pasiotia tangata kerusiano, masaiseia tangata kerusiano matuina e tono wharpuipui.
Ai pe ole na no ta inga le apostolo sa tupu pe ilona langona. Ina o pe tonu Yerusalema se ia whaalongolongo umakanga kaolonga hu. Ma whaalongolongo ai tangata lai e tonu Yerusalema. Ai se i i onga koe au maia le mea ngā wala winga ai o i ele tu. Se i koe fofola aku ma se i koe whaamala malama. Le fina ngalo o le atua. Ma le mana onga o Yesu. Ma mafua ai onga ko kofi o i e whai ma aposkolo. Amen. Pela na ele le whai upu na e whasefu whai mai. Wa tu mai foi o ia ia te ia. Wa tu mai foi o ia te ia. O na tu le o paulo i le ala wha api whai. Wa talo atu no na lima i le nu. Wa matu wa wha alo longo. O na tau tala atu le o ia le upu e peru. Wa wha api atu. Amen. Aleluia. O leo wa maila le avanua. Kusa o le mele ngā linga kalo sanga paulo i kai au le. Se kumaya se avangoanga se i o koe. Se o koe fofola aku ai, ma se o koe whailoa aku ai lo mua isana e. Le mafua anga. Amene. Ma le pongai. Ngā mafua ai, o ngā avea uma aposkolo. Pe ngā avea ia uma au auna a Yesu. Aleluia. E peila o na whai o atu le tātou mta po lusu ma tasi nal tai au lene. Ai peila le la tātou wanga atu le whai le mta au po lusu ma le lu. O inala le o le launga la na Paulo po le testimoni ngā Paulo o le ala a maka o ngā kalakala mai le aposkolo. Pa whailo atu ia Israelu ma Jerusalem. Le mafua anga ngā mafua ai o ngā kokofi o ia Yesu. Whai ma aposkolo. Amen. Aleluia. Amen. Ono le talo sanga le sa ave Paulo le tai au. Se mai asinga vangoanga se kasi se i o whailo aku. Mai asinga vangoanga se i o koe kaukala aku ai ma koe a vaku iai wa lai ko akele a kanga i uke maka ka Jerusalem. Ele o tali tomu wa ile mau lea a vatu le apostolo. Ona lai silingia i loa tō mawhauwhau. Ona o le tangata sa whasi o tangata. O le tangata sa ia saia. Ma o lea fo i ngai iai le kaiminga. Nga whasioki e se ki whangu. O kakale sa ka ofi ofu i le kaiminga. Whasioki e se ki whangu. Oi, Paulo. Ai le suia longa ingoa. O Saulo. Ai le suia longa ingoa i apo. Amen. Alea lau ne lau ta inga leo le apostolo na tato i longa lua. Inga ia se i o e kong Jerusalem ma whai unga aile le kala inga lea o le mau ia Yesu. Se i koe whaalo longo uma Jerusalem ma i uka ia uma. Maka ngaka le ko kongo Jerusalem. I le koe whai loa o le whiau ia ma le apoapoa inga. Ai maisi. O le wala au ku sa o Yesu ia ke ia. E whai o ia ma aposkolo ngisi. Aleluia. Amen. I le matau pula e lusu ma le lua. Te loa le la tātou whai tau iei sina vaenga. Aleluia. Amen. I le whai po, i le matau pula e lusu ma le lua o le tusi anganwe. O i ngala wa la unga i le aposkolo. O i le wa pai i le tau tinonga. A i arupunga. Tau tinonga. Amen. A o nga sui o e le aku. A o nga lua le nganga o le tua i atu. O a mea leanga umama mea sa ui eli tangata. Aia o i ngā fully commit, po ua fully longa kangaka i lea. Ua i oe i lea kua mawhape ngāwa kui ngā aku longa ola i lea. E makua maka ukia mau meo ka uki ngonga kangaka i whai. Amene. Aleluia. Sa mako i usila lesi kaimisa i ele kangaka ngai le vā e ngā fu i ele mafi. Alaku nai o whailanga ku sei i manukau. Amene. O le makua makau kia fo i o le ngā ku sei. Ia ngai ele ma le au Black Power ia ma vaenga umanga sa lako ia i ngai fai kakanga whaola inga le i le mori mau fo ia le fo i uso. Ai mai Amerika. Amene. Awai o le si fai kakaka e wawa ai le o langa o le tangata le makau kia o mea ngai e whai. Amen. Ai ao inga li liu e le akua le lokor kakaka ma a vea o se au aunga lea. Amen. E maka o kia fo i me kuku e kula i mai pea o ngā whaonga inga oe lea. E pe fo i la le apostolo le tātou te whaasoa i le tae au ni marana tala i. Amen. Ia. Kako whai kau fo i le history ngi ka ngā kau paulo ia ma mea kupu i longa so i fua au i le kuareking. E makua maka o kia. Nga e whaapea lea i longa koe fo i sele. Aleluia. Amen. A ino wala au lea tua mwhape ngāonga. Ko kofi e Yesu.
Ya. Na matua sui a kuale le langona. Sui a kua mangaku. Sui a toa le loto. Ma foisia. Ona ua whikalai ku sao ale a kua i le loko le aposko. Pali liu. Ma whape ngā onga a vea. O se aposkolo makauki. O se aposkolo kulai mai. Wa whape ngā onga. Pe ua ave ili wha moe moenga a Yesu le aposko. Onga olonga le foi. Malonga le fefi. E ala ile mau. Ma le vala a wina o ia. E a vea le suafo Yesu inuasi. Aleluia. Whape ngā foi la le soifuanga me le olanga le te soifua mo tātou wolai. Amen. Aleluia. E te mi whainga tā le soifuanga whape fo e whafunga mai tai au. Ni e sa oso wolanga e pe fo e le olanga le aposto. Amen. Pe fo le olanga o Paulo i e sa ola ia o le tu o le lalolaki. Ai ino wala awina o e le tu. Ai whaalongo ai ia te moni mawina lauta. Ma te lea le suinga ia te oe. Ua te lea no whaalongona aisea. O ngā uaku a koa lo loko. Mutu watu a tolo tangata. Ina ia whaatanga la le atua sau ia te oe. E whaonga ina lo tangata. Mo isi fo i tangata. Aleluia. Al mta upula e lusu ma le lua le la tātou whaitau iei. O ila lea wa. E o ngā whamalosi atua le tai aone nei. O leo whai mai Paulo le kai ka i leo le o le au. O mai la sea wangoa ngai se i o koe. Se i o koe whapupula kua. Ma se i o koe whaamangingo kua. Ma se i o koe whaamala malama aku i lomu. E winga i le wala au. Ma le tofi e ina o au. E whai ma apostol. Amene. Aleluia. Mta upula e lusu ma le lua whai mai. O le la au ngā Paulo kua i tai utaia. O leo whai aku le testimoni a Paulo. O leo whai aku le kau kingo ngā Paulo. Ai whai kai whai kaka kai ukai. Aleluia. Amene. Mai melo la ngā Paulo. Mai, se mai. Le au soe. Mata mā. Whaalongolongo mai ai la unei whaatonu atu i a tautu. Wa whaalongo i la atu o lo tautala mai o ia i a te i la atu i le upo e peru. O nā ati lea i lea o na lolongo i la atu. O na whai atu lea o ia. O a ulava o le tangata i utaia. O ai le, o lea o whai le kau ki ngonga a Paulo. O le testimoni lea o whai. Amene. O lea o wha amala malama e Paulo ia i ukaia ma Israel ma Jerusalem. Alungolongo mai la lea o konga kalakala aku lo o langa sa au ye. Palongolongo mai se o kama fofola uma kwale menga o ui mai ai. Ma mea sa wha penga o nga o ilo uolanga. Ma mea wha penga nga koe a woki ai. Ai ngā maua ia o e Yesu. Aleluia. Wa mela ia lera whai upu nai lua. Whamai. O whalolongo i lātou. O lo tau tala mai o ia ia te i lātou le upu e peru. O nā atili ai lea o na lolongo i lātou. O na whai atu ai lea o ia. Wa ulava o le tangata i utaia. Na whanau i taso i kilitia. Na tausia au i le nei a ai. Wa au ina lea onga a kama li yenu. I le tonu o le tū la fonu. A o tātou ta mā. Sa o mā ele ngā i la le tua. Pei o tōu malava i le nei asu. A o sawa atu i le nei lotu. Ina ia oti i lato. Sa o fusi fusi. Matu ina atu i whale pui pui o tane a tō mawhine. E pei ona moni mau mai fo i a te au nei. E le whaitau ranga sili. A tō mato ina uma. Sa o maua mai ai fo i tusi i le ausu. Ma o walu atu ai tama seko e fusi fusi. Ie o iai. Ma tai mai a te i lato i Jerusalema. Ina ia whaasalaina i lato. O walu a. Ma ua lata i tama seko. O le tūtonu o le la ua whafua se iai o na pupula whaatali o li o mai a tea o le malama tele mai le langi. O na opa ule i lalo i le ele. Ma o whaalongo atu le si ufafonga ua whapea mai a tea sauloi. Sea le mea we sawa mai ai a tea. Na utali atu ai lea li ie, o ai e oe. O feta le mai oe ai a tea. Wa ulava o Yesu le Nasareta. Wa e sawa mai ai a tea. Amene, mai, ua iloa lava i la tou sa ia te au le malama. Ua matata awai, a ua lela ngona i la tou le si ufufonga. O le na feta lai mai ia te. Amen. Wa waalongo lai kau ki ngonga apa. Amen. Ka ko waalongo umala le tau tinonga le tangata nei o le opau.
Le foi ta ua le ta upo ivo le tusiangana. Aleluia. Le foi lau te whamaunia me le apostolo I. Se whalongolonga uma tangata lona nu uma se whalongolonga Jerusalem. I le tau tinonga. Ale tangata ua whapenao na. Ona tali tonu ma whātua tua ma talia le wala au. Whapena foi tātou ao le kaimia whapenga onga. Ona ngalue le nganga o le tua i ati tātou. O mea e kukupu ia kako. Aleluia. Wa mea uma sa natia. Wa whaali eisea. Ona ua ngalue le nganga o le tua i tonu i o tātou tangata. Ma whapenao na whaonga ine tātou e le tua. O tātou o langa mara soifuanga sa e ola i mo tātou ola i. O lau testimoni nga a whapewa e kalikongu ma kako whakua kua inga le suwakwa Yesu. Mo kako kalikongu inga le akua le kako ke au onga ye. O a mea sa kako ui mai ei, o a mea sa kako vai ei. A o ina whaatupu tele ina le ngalua le nganga o le tua mo whaonga ina tātou e le tua. E iei lolo ko kele ke whai ele testimoni whapea. Amen. E iei le loto tele tātou te whai ele tau tinonga, peo le tau tinonga le apostolo. Vai le ka uma mai le apostolo me ngai. O I o le yukainga. O le tangata foi nga o inga ele leila nga o onga. Aleluia. Amen. Vai sa ia fusi ka nga ka sa kalikongu ile akua ma ave ka loka le farpuipu. Ale ke fa fonga mai e tai au. Amen. Aleluia. Amen. Mai e pei ona moli mau mai fo ia tau nei ele fai tau langa si. A tomato ina uma. Sa o maua mai e foi tusi. Lau fai kaulanga sili la le. Au mai e kusi ia ngā anu ma paulo o Jerusalem. Ai la kuloa maua lo Yesu le wa. I ngā i taso i kiltia. Amene. Aleluia. O le pupula whātali o li ona o le mamalu o le o Yesu mai le la. Lenga kai e le aposko. Pela le fai upuna e sawene. Fai mai. Ua iloa lava I la tou sa ia te au le malama lama. Ua matata awai. Ai whai mai, ua lela ngona I la tou le si ufonga o le ua feta lai mai a tea. E leila ngonga lai ka ngaka ia nga o ma paulu le si ufonga o le akua. Ai nga o le aposkolo ngai ala ngonga inga le si ufonga o le akua. Nga iloa e tangata le malama lama. Ai la ko ke leila ngonga inga le si ufonga isia. Ongo le vala au. E pakingo lava ngai le aposkolo. Amene. Whapena fo ilo vala wina malo tātou, vala wina. Ese fo ito finga ma vala wina ai tātou e le tu. Amene. Te whalongolongo a oi e le vala au le tu i ante oi. Tātou te iloa umale mamalu ma le pa i o le tu. Ai, e te whalongolongo I le mea o fetala I le tu. O le ale me finga ngalo I le kue whaonga I ngai lo soifua. Amene. Tātou te whalongolongo foi po le ale me fina ngalo I le tu e whaonga I nei fo ilo tangata. Tātou te whalongolongo uma po le ale me fina ngalo I le tua. E whaonga I nei tātou ese uma mea e fina ngalo le tua e whaonga I nei o tātou wola. Mo loso I fua mo tātou wola. A walo na fina ngalo ma lana Galuega e peo na tātou ngalo rue. Aleluia. E peo na tau tino le apostolo le tai au le nei. O leo kau kingo. Leo kau kingo le solo ka malo e peo whasamo. Amen. O leo tau tino lana tau tinonga po leo whailo aku ia Israel. E le ngaka o mea ngaka kupu I longa ola malonga soifua a o ngā lue e te tono ne fo I te tono le ko kongo le mewa kofi a inga ia. Ai o le vala au fo ia le tua o vala au ina I o ia. E leo skama I vala au. Aleluia. Amen. E tātou te iloa le peiona le upo le apostolo le tai au le ne. Me ngai loa umai kakanga la ko wolea le malama lama le ngapa kai ai o ia. Ai lato te le I la ngona ina le si ufonga wanga o ia nga la ngonga inga le si ufonga o le akua nga whikalai o le si ufonga o Yesu nga whikalai a kei a wale ngā ruenga male pe au a tofi ai amen whapena fo ile tātou ngā ruenga ma le tātou savalima ia me se fo ile tofinga o to tofi e tātou e le tu aleluia o le pa ia ma le mamalu o le tua o tātou iai a o lo vala awina. O le mea pakingo ala ngā o ia mai le tu. Aleluia. E vala au mai ale a kua I le mea o fina ngā le whao ngā I ngā ilo soifua. E vala au mai fo I le atua I le mea o fina ngā le tu e whao ngā I ngā ilo wola. Aleluia.
ina ia tātou au ona, ma ia tātou whaia Galuega uma, e tusa ma le finagalo o le atua. Aleluia. Ma mele o whai puna e se fu, o whai po eiva. Wa iloa lava i lātou sa ia te au le maramalama. Wa matata awai, a ua le langona i lātou le si ufonga o lena feta lai mai ia te au. Ona o whai atu lea, lea li ie, se a le mea o te whaia. Ona feta lai mai e lea o lea li ia te au, tula ia oe, ina alu i tam seko, e tau ina atua ia te oe o mea lava wa tō fia ia te oe te whaia. Wa ou le toe wa ai, ona ole pupula o le maramalama, ona taita ina i lea, ona taita ina i lea o au e lātou sa ia te au, wa o atu i tam seko. Mai, ole tasi tangata o anania, ole tangata mi o tua, e tusa ma le tūla fono ma ua tau le lea i utei uma, ua mawai, na sau o ia ia te au, wa tū mai, ma whapea mai, lo usoi, saulo, i nā toe wa ai ia, ono wa ai atu wai lea ia te ia, i lea lava i tu wasu. Na whai mai foi o ia, wa tōwhia oe lea tua, e o tātou ta mā, ia e iloalo na finagalo, ma e wa aia le ami o tonu, ma ia e whaalongo atu i lona siu fonga. Awa e whai oe mana moni mau i tangata umalava, ia mea na e wa ai, ma e whaalongo i ai. Amene, ole nei foi, seale mea e te whaatuai ai, tūla ia, ma ia papatiso ina oe, ma ia ufulu e se ina awa ngasala, i lou wala au i le suafa o leli. Mai le whai pisumar fitu, na ofo i atu i Yerusalema, sa o te talo i le malu, o na whaali mai ai lea o ia i atea. Na oilo atu o ia u feta lei mai atea, ia vave, ma e ta ali se atu i Yerusalema, a wala to te leta lia la umori mau, i atea. Ona o whai atu lea leli ie, o iloa lava i la to sa o masani, ina tuu i le whare pui, ma sasa i lea su nako ma lea su nako, ie wha atua i ate oe. Amene. O le whi awa kuanga ame lea kua ia i la paskolo. Amene. Aleluia. Amen. Whapena fo i le tātou walawina mo le tātou tiute. Ea fo i le Galuega ma le tiute o tofi ai tātou e lea tu. O whaelo ato fo i lea tu i ate oe lo walawina. Ia. O le tātou Galuega whai. Ia whapena o na tātou Galuega e tusa ma le finagalo lea tu. O lea fo le mewa kofi ai oe lea ku. Ia. E nā lawa ona e whamaoni i le Galuega o tofi ai oe lea tu. E pei fo i le tau tinonga le apostolo le tae aune. O le mea fo i lea na nauna wai le loto le apostolo. Se i toi fo i a Jerusalem. Na se i toi alu e tono o Israel. Se i a malama lamba lona nu. Na se i malama lamba o ni tangata. Le tofia ina o ia. E le tofia si tangata. Amen. Aleluia. O leo wa matua i se sa umatu lava le langona o Paulo e tono lona nu. O whapena o na whaamanino uma e le apostolo Paulo. Vaenga uma o le tala inga ma le finagalo o le atu. O lona walawina e le mai stangata. O lona walawina o le wala autu sao mai i le langi. Ma o le wala autu sao mai a Yesu. Ina ia filifilia oe Paulo e whai ma vaa baipu e mo moli ina o lona suwafa i nuese. As whamalo si fo ina mo oe le ainga o le tua nei taia. Amene. Ia avea tātou o se ipu. Ia avea tātou o ni waa. E whapena na tātou mo moli ina le finagalo le atu. E whapena na tātou mo moli ina le suafa o Yesu. Ina ia whaola ina i se tasi o pupuangati. Amen. A apatu. Lave ai atu. Aleluia. Whaola mai le o fiola. Amen. Patula i le o lo fiatu. Aleluia. Whapena na tātou Galulua e tusa ma le finagalo le atu o tofi ai tātou. Pe ona tofi o le apostolo, whapena o Galulua i nuese. Ai o le finagalo fo ilo Yesu na mana o ye. Ina ia momoli le suafo Yesu i nuese. Ina ia talia i tangata o nuese. Lewa e manguia i kai au nge. E fo i wakako manguia ai. Ono lea. O lea lofa tu noa o le atu i nuese. Awa, le memoni ala vaya. E le talia ina i sara elu lato tupu i naon po. Amen. Na lato whaatali so lato tupu e fio mai.
na lato fatali uma le lato tupu e fio mai le langi whaafeo mai so fungua maange, a e fio mai le tupu sawa, soi fua mai le fale o manu. Amen. Aleluia. Amen. Aleluia. Mena na le yunta tala ele atua le whaole tanga i nuese. Ona na ye tangata o Israel sa lato le talia ina le fio mai o Yesu. Leo e manguia ai, leo tato manuia, e leisi tato ngā ruenga na whaia. Ai paule mea tato na whai. Na le tato whātou tua mo tato tali tonu suafa lea. Ma vakua e leo le manguia le se ia sisirio na ona tele. Ma fua mai fea. Ona o le vala au lea Yesu na vala wina ele apostol. Na te moboli ina le lofa tu noa le tu. Na te moboli ina le suafa Yesu. Inu ese. Ina ia lato talia. Ma whaaola ina ai o lato tangata leo tato manuia ai. Tato anu ese. Sa tato le yei fea ngai ngā le tua ma Israel. Ai wa tato a inga ma le tua. Ona wa tato talia ina le lofa tumua. O wa tato talia ina le toto le tamai mapoi. Aleluia. Pe na fo iona e fo itfai ngā lotu. Le afo le vala au vala wina ai tato e le tu. O afo i tau finga wa tutofi e tato e le tu. No tato ngā lue mo lo tato mautino. Le whaatali mai le langi mo lo tau. Pei o le ngā ruenga le apostolo po. Nga lue le apostolo. Malona na uno ta inga. Malona wha moe moenga. Malona mautino. Ale nga whaia i ale kala le apostolo. Mai. Ia. Whapena ona. Wai uia te ia le tau sinonga. Aleluia. O mai wau tau le tau wale lei. Wai uia te au le tau sinonga. Ua te wina le pale o le ola. Po le pale o le ami o tonu mo ia. Pena fo ese tātou la ngona. Masu tātou wha moe moe. Au tātou ngā lulua i le lalolangi le nei male. Ne foi soi fuang. Ia tātou ngā lulua. A ia e mautinoa. Wa ia ilo pale o whatali mai le langi mo oi. Amen. Ia tātou ngā lulua. A ia tātou iloa. Wa ia le pale o whatali mai e Yesu mo oi. Na aso tātou te o atu wai. Luma o le atua. Amen. Aleluia. Tātou atu e whapea mai Yesu. Unu fale mai e le fia lo wali. Au auna le le ie. Ma le wha maoni uru whale. Amen. O se tala wha no noa i lo ratu e whapea mai Yesu o te nei loa oe. O e whailea ami o leanga. Amen. O se wha malosi nā mo tātou ni tai au le nei. Na whapea nā fo i o na rui ta wina i tātou. Ma i whaonga ina lo soi fua. Whaonga ina fo i lo wano. A wā lawa le whi au. Pale ngā luenga o tofi ai tātou e le tu. Ia vea oi mamoni maua i su neva i tau. Ia me foi tātou mamoli mau e Yesu pe onu moli mau le apostol. Le ala wai ua le tau sinonga Apolo. Le ala tātou o atua ia i nisi foi o. Ma tā upu ma le whama sino ino le apostol. Ia mau atua i lava. Ina au lava le apostolo i le taunu unga. O lana foi ngā luenga pe onu tutofi e Yesu. Fa pena le tātou wala wina. O le tātou wala wina. O le tātou ngā lulua i le ngā luenga le tu. Ia o le taunu unga foi le tātou te oi. Ao na luluina tātou i mea whaasanga mai. Amene. O mea whaamatau mai. Aleluia. Ia male oti o lo whape nao na anga mai a te tātou. O la upu. Wha malosi a te oi le tai aurene. Tu mau pea upo Yesu. O le tu mau si o le ngata anga. E whaola ina lea. Mene. Ia. Natu sa moa le tātou. A soa na nei tai au. Ia whape na fui o nanga le leile tua. Ia te oe, ia vea foi oe ma semboli mau a Yesu. Ia, i ne foi taimi mokole, ne foi o langa tātou te ola ina. Ia wā tātou te leilo le si lua minu te leilo mana i atu. Amene, ai o tātou ilo. Ia vea oe ma moli mau, le suafo Yesu. Ina ia tā lai, ma ia moli mau wina le leio le tu. Ia e maisi, o le vala au a vala wina ai tātou e le li. Pei ona vala wino le apostol. Na o lava ina. Umalona soifua po ua mutala na ngāruenga. Ai waielo na wha moe moenga malona tali tonu. La o teo i le langi le pale o le ami o tonu moe. Pa pena se no ta ingo i tātou. Tātou whainga kerisiano fo i mola tātou whainga lotu o lo tātou iai. Io tātou ngā lulue ma io tātou mautino. Lo wha tali mai le pale o le ami o tonu. Ma le pale o le tau i o ngāruenga. O wha tali mai mai Yesu i le aso. Tātou te o atu ai. Ia male taimi e whape nao na vala au mai eilo tātou mtai ati tātou. Ia manatu, ia o le tātou ta upuna le tai au le nei, tau ina ianga le leile tua. E whape na lava ona iei le lofa tu noa le tua e tonu ainga. E me se fo ia e le lima tai ta ina o le tua i loso i fuamalo tātou wala.
tiu te foi tau ave ma mea umalo tātou ngarurui ai. Awane whaia ona o se vi ingo le tangata. Ai o tātou whaia ina ia vi i ai le tu. Nā ti alo tātou whatau waa mo tātou ma mea umalo whapena ona iei le tangata. A ia wha maurunga ina peale vi inga i tu ina atu i le tua. Mene ia manatu sa moa le tātou por kalamena neta iau. Tau ne ia manute le ina le neiva yaso mre whai unga le neiva yaso. Anga le lei le tua. E nā foi ona toi mule atu le nganga whaafte tele lawe tātou sponsor. Wa lava le whamautu ino o tātou por kalame ma le lango ino le tātou por kalame. Whamaruia le tua e pisinisi. Le se foi o company. Ia whapenauna iei leanga le lei o le tua i lunga o company ma mea umolo whaatino ina. Iei leanga le lei o le tua i so se vaenga. Manuia foi le tua le sunga le atonu ma le tātou TV. Ia, manu te le ino le tātou atonu. Ono le suafo Yesu. Amene. Hey sis, where are you going? Oh, I'm just heading out to find a place to send money to my uncle in Samoa. Oh, why waste time and petrol? You can use UP Group Money. You can send money to Samoa and it's really fast. Really? Yeah. Can I sign up online? Yeah, it's really simple. Sweet, I'll do it now. Okay, bye. Bye. Sending money to your loved ones in Samoa has never been easier with the UP Group Money Transfer. Our service allows you to transfer money quickly and securely from the comfort of your home or anywhere in New Zealand. Your family and friends can conveniently pick up the money from over 40 villages across the Polo and Ṱivaʻi. No matter where they are, we've got you covered. Our user-friendly online platform makes sending money a breeze. Just visit www.upgroupmoney.com. Sign up and start sending money in minutes. We're here to help. If you have any questions or need assistance with signing up or sending money, please don't hesitate to contact our friendly support team at 09558 2896 or 0800 877 328, or visit us in the office at 6/22 Station Road, Otahuhu, Auckland 1062. Experience the ease and reliability of UP Group Money Transfer today. Your family and friends in Samoa are just a few clicks away from receiving your support. Visit www.upgroupmoney.com now to get started.